¿Qué onda? Soy el Dani Mac y este es mi bike shake. ¿Sí, no? Está bien, está bien, está bien. Empezó por mis puños, son unos Hyundai con tapones Audi. El Bars es un Total 9.5. El poste traigo un Colony tornasol con tornillos Torna. El headset es un VG. La horquilla es una Odyssey R32. Mi par de aros son unos G-Sport. La masa delantera es una Profile. Los rayos son VG. El cuadro traigo un Total 20.5. La estrella es una Odyssey La Guarda 25. Los cranks son unos Profile. Los pedales son unos Odyssey. Sexo. La masa trasera es una Colony. Al otra vez y el par de llantas son Odyssey Pad Pro. El asiento es un Cinema. Quedó, mira. No mames, mijo, te la puso. Cállate. No mames, Randall. El centro lo traigo Valero Shadow con tapas Colony, tornasol. La cadena es una Primo. Este fue mi bike shake. Espero les haya gustado. Ahí síganme en mi Instagram para que vean un poquito más de fotillas. Ahí estamos. Denle like, suscríbanse.